Talsani bisingo wani achuglaimwng khwlaikha puilawo Ukraine thangai tewaisa America ni New York Ukraine President Volodymyr Zelensky bai tangshalo achuglaimwng khwlaikha Montri Bokrok Modi laithane 23 August salmario Ukraine bernya bagai thangmani Modi 1992 bisiwo kaini hakotoni bisingo kaham bonding ungmani ulo puila Bharatiya ni Montri Bokrok ungai Modi thangka Kievo arawo thangai Zelensky bai achuglaimwng khwlaikha kaisa statement duwei saka kaini hakotoni bonding ni krak khwlaina bagui thansa ungai samung khwlainai Russia te Ukraine ni bisingo bisini romoi choba choli tongkha aboni saljani sikang quad সম্মেলন bo Russia te Ukraine te kasamani quad সম্মেলননি ulo statement o tongkasang habar baino chobano pairinani kok salai laikha aboni ulo no tangsale Ukraine president by achuglaimwng khwlaikha Modi aboni ulo hayungni puila thaini technology motha CEO songbai achuglaimwng bo khwlaikha Bureau report kok khorang